Сәлам шаян кызлар һәм егетләр. Хәерле сәгатьтә безнең тугры дусларыбыз. Кызыклы сюжеттар, актуаль яңалыктар менән танышырга әзерһегезме? Уайда телевизор алдына яңгынрак ултырыгыз. Эфирда Тау-Тау хәбәр тапшыруы. Бүген 19 май студияла Фатима апай Һәм Данил. Якшәмбе ниндәй сюжеттар менән куандырыр икән? Анонска күз һалайык. Элмәләп сигеү серҙәрен ҡайҙа үҙләштереп була? Ғазиза Һитов тураһындағы документаль фильмды кемдәр ҡараған? Ҡурсаҡтар театрында ниндәй яңы премьера? Ошо һәм башҡа шәп һорауҙарға яуапты бөгөнгө Тау-Тау хәбәрҙә бергәләп эҙләйек, дуҫтар. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Бына шундай егерле безнең хәбәрселәребез. Шәп сюжеттар көтә безне. Дуҫтарыбыҙҙы барыһы менән дә таныштырып өлгөрөргә кәрәк. Ҡайғырма, Фатима, өлгөрөрбөҙ. Ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙең хәлдәрегеҙ нисек? Беҙгә күңелле яңылыҡтар әҙерләп торҙоғоҙмо? Мәктәбегеҙҙә ниндәй саралар үткәрелә? Имтихандарға әҙерлек нисек? Ошо һәм башҡа ҡыуаныслы хәбәрҙәрегеҙ, ҙур һәм бәләкәй еңеүҙәрегеҙ хаҡында беҙгә лә шылтыратып һөйләгеҙ. Хәбәрҙәрегеҙҙе, фото һәм видео яҙмаларығыҙҙы бәйләнештә сайтындағы төркөмөбөҙҙә көтөп ҡалабыҙ. Бары тик Гаратау һәм Тамыр хэштегтарын ҡуйырға онотмағыҙ. Ә беҙ Данил менән Бейек хәбәр тауын өйә башлайбыҙ. Бөгөн календарҙа 19 май тимәк, ниндәй байрам? Әлбиттә, 19 май пионерияның тыуған көнө. Бөгөн был ойошма барлыҡҡа килеүенә 102 йыл. Тәүге пионер отрядтарын булдырыу тураһында ҡарар 1922 йылда илдең комсомол конференцияһында ҡабул ителгән. Ҡыҙыл галстуклы борғо тауыштары яңғырап торған пионер саҡтарын өлкәндәр бөгөн дә һағынып иҫкә ала. Ҡыҙҙар, егеттәр, ә һеҙҙең ағай-апайҙарығыҙ, атай-әсәйҙәрегеҙ пионерҙар ойошмаһына йөрөгәнме? Һеҙгә ниндәй ҡыҙыҡлы хәтирәләрен һөйләйҙәр? Был хаҡта беҙҙең менән дә бүлешегеҙ. Фатима, һин пионерҙарҙың атрибуттары хаҡында беләһеңме? Бик яҡшы белмәйем, ишеткәнем генә бар. Ярай, беренсе яҙманы ҡарағас, үҙем һөйләрмен. Улайһа, хәбәрсебеҙ Индираға һүҙ. Төҙөкләндереүҙән һуң яңы асылған Ҡурсаҡ театрында өр-яңы премьера. Тамаша залы туп-тулы. Артистар әҙер. Был юлы беҙҙе ниндәй спектакль менән ҡыуандырырҙар икән? Башҡорт дәүләт Ҡурсаҡ театры Бесәй Батыр тип аталған спектакль тәҡдим итә. Ҡоросай менән Һоросай башҡорт халыҡ әкиәтен беләһегеҙҙер. Ул ошо әкиәт буйынса ҡуйылған. Спектакль кескәйҙәргә генә түгел, минең кеүек үҫмерҙәргә лә оҡшар тип уйлайым. Тамаша залы туп-тулы. Спектакль нимә тураһында? Был спектакль ике бесәй тураһында. Берәүһе бигерәк шән, ә икенсе ундай түгел. Һиңә нимә нығыраҡ оҡшаны? Миңә был спектаклдең иң аҙағы оҡшаны. Нисек унда бөтәһе лә дуҫ һәм татыу ҡалдылар. Әкиәт ҡыйыу һәм аҡыллы Һоросай бесәйҙең мажаралары тураһында. Ялҡау дуҫы Ҡарасай бесәй арҡаһында хужаларынан ҡыуыла, әммә урман йәнлектәре уға ярҙам итә. Һәр әкиәт геройы үҙенсә ҡыҙыҡ. Артистарға афарин, бигерәк килештерәләр. Ниндәй әкиәт геройы һиңә нығыраҡ оҡшаны? Миңә Һоросай оҡшаны, сөнки ул хәйләкәр һәм бик ҡыҙыҡ персонаж. Ҡурсаҡ театрына йыш йөрөйһөңмө? Юҡ, мин Ҡурсаҡ театрында беренсе тапҡыр һәм миңә бик ныҡ оҡшаны. Мин бында тағы ла килермен тип уйлайым. Сағыу декорациялар һәм дәртле йырҙар спектаклде тағы ла нығыраҡ йәмләй. Музыканы билдәле композитор Марат Фәйзуллин яҙған. Был уның Ҡурсаҡ театрында тәүге тәжрибәһе. Спектакльдә миңә актерҙарҙың тауышы ҡурсаҡтарға тап килеүе оҡшаны. Ҡарауы бик ҡыҙыҡлы булды һәм миңә декорациялар оҡшаны. Спектакль дөрөҫлөк һәм дуҫлыҡ темаларын кескәйҙәргә еңел генә итеп аңлата, яҡшылыҡҡа һәм татыулыҡҡа өйрәтә. Башҡорт халыҡ әкиәтенән бына тигән сағыу һәм файҙалы спектакль ҡуйғандар. Миңә оҡшаны. Спектакль тамам. Һеҙгә уның саҡ ҡына серҙәрен астым. Һоросай һәм Ҡарасай бесәйҙәр менән ҡыҙыҡлы мажараларға юлланығыҙ. Килеп күрегеҙ. Индира Толбаева, Дан Хәмитов, Тау-Тау хәбәр өсөн.
Язма өсөн зур рәхмәт, ә без артабан елдек. Әйдә, һөйлә һыл. Беренче атрибут ул пионер галстугы. Галстуктың үз мөеше үз буындың айырылгыһын бәйләнешен аңлата. Коммунист, комсомол һәм пионерҙың. Мәктәпкә галстукһыҙ килеү оят һаналған. Әйе, атайым да шуны һөйләгәйне. Шулай уҡ ул пионер салютын да йыш иҫкә ала. Сөнки һәр пионер ошо салютта көрәшкә һәм эшкә һәр ваҡыт әҙер бул тигән саҡырыуға уң ҡулын маңлай тирәһенә күтәреп, һәр ваҡыт әҙер тип яуап биргән. Пионер ышаныслы дуҫ, өлкәндәрҙе ихтирам итә, кескәйҙәргә өлгө, һәр эшен намыҫ менән башҡара. Тап шулай, ул тәртипле, эшһөйәр һәм һаҡсыл. Ғөмүмән, пионерҙар һәр ваҡыт файҙалы эш менән мәшғүл булған. Дуҫтар, пионерҙар хаҡында күберәк белергә теләһәгеҙ, интернет селтәренә инеп уҡығыҙ. Шулай уҡ төрлө кинолар да бик күп. Тарихыбыҙҙы белеп, күреп үҫәйек. Сөнки беҙ бөтәбеҙ ҙә илһөйәр, телһөйәрҙәр. Илебеҙҙе данлаусы ҙур байрам, еңеү көне йылда тарихи шәхестәребеҙгә игътибарҙы арттыра. Бөгөн беҙ республикабыҙҙың дан музейында. Бында герой Ғазиз Заһитовҡа арналған сара үтә. Кем ул Ғазиз Заһитов? Ул безнең батырыбыз. Ғазиз Заһитов? Белмәйем. Ул беҙҙең герой. Герой, ветеран, кеше, ибәт кеше. Союзда союзы героя. Был егет ҡыҙҙарҙың Ғазиз Заһитов тураһында белмәүе ғәйеп түгел. 1945 йылдың 30 апрелендә Берлиндың Рейхстагына иң беренсе булып еңеү байрағы ҡаҙаған Ғазиз Заһитов тураһында тиҫтәләрсә йылдар буйына бер кем дә белмәй. Ул үҙе лә был хаҡта бер кемгә лә һөйләмәй. Был серҙе үҙе менән алып китә. Беҙ ҡапсыҡта ятмай тиҙер. Тиҫтә йылдар үткәс, Мишкә районы Янағош ауылы егетенең батырлығы иҫбат ителә. Тарихи дөрөҫлөк халыҡҡа ҡайтарыла. Тамыр телеканалы Ғазиз Заһитов тураһында документаль фильм төшөрә. Еңеү байрамы алдынан Дан музейында без Зәйнәбишева исемендәге 140-нчы башҡорт гимназияһы уҡыусыларына ошо фильмды күрһәттек. Загитов прекрасно ориентировался на местности в любое время суток. Он безошибочно привел нас в темноте к заранее разведанному месту переправы. Беҙгә йәш быуынға Ғазиз Заһитовтың батырлығын оноторға ярамай. Юғары технологиялар заманында йәшәһәк тә, ысын батырлыҡҡа тиң бер нәмәнән дә юҡ был донъяла. Һеҙ бына классығыҙ менән документаль фильм ҡарарға килдегеҙ. Һеҙҙең ниндәй тәьҫораттарығыҙ? Ысынлап та бүгенге фильм шул тиклем оҡшаны. Беренсе тапҡыр ошо мәғлүмәтте ишеттек, күрҙек. Беҙҙең батырҙарыбыҙҙың исемдәре ҡайтарыла. Ғазиз Заһитовҡа һәйкәл асылыуына беҙ бик шатбыҙ. Беҙ Бөйөк Ватан һуғышына ҡатнашыусы һәр һалдатҡа баш эйәбеҙ. Улар үлемһеҙ. Тыныс күгебеҙ, йылы өйөбөҙ өсөн һәр береһенә рәхмәт әйтәбеҙ. Бөгөнгө махсус сюжетты Артур Рамазанов һәм Исмаил Ҡоҙаҡаев эшләне. Ҡыҙыҡлы сюжет өсөн Артурға ҙур рәхмәт. Ә беҙ әлегә артабан елдек. Киләһе яңылыҡ спорт өлкәһенән. Яңыраҡ Тюмень ҡалаһында 2011-2013 йылғы спортсылар араһында спорт гимнастикаһы буйынса Рәсәй беренселеге үтте. Был турнирҙа бөтә илдән 100-гә яҡын иң яҡшы гимнаст ҡатнашҡан. Ә беҙҙән? Ә беҙҙән Стәрлетамаҡ ҡыҙы Полина Дмитриевна сағыу сағыштар күрһәткән. Ысынлап та иң шәп, иң сағыу сығыш яһаған. Сөнки Полина 2 алтын, 1 көмөш һәм 1 бронза медаль яулаған. Афарин, еңеүҙәрең менән ихлас ҡотлайбыҙ. Киләсәктә лә тырыш бул. Киләһе яңылыҡты үҙем еткерәйем. Өфөнөң Калинин районында яңы урамдар барлыҡҡа киләсәк. Ого, исемдәре нисек буласаҡ? Исемдәре бик үҙенсәлекле. Һалдат әсәләре, композитор Сәлмәнов, Бәхетғәле Батанов, Фәрит Бикбулатов, герой Сәлих Вәлиев урамдары шулай уҡ ҡанатлы, наҙлы, китап, уйынсыҡ таҡрыҡтары барлыҡҡа киләсәк. Бик ҡыҙыҡлы исемдәр. Фәрит Бикбулатов йырсы икәнен беләм. Уны белгәс тә бик шәп. Ә хәҙер һуңғы яҙма менән дә танышайыҡ. Биҙәкле матур-матур ҡуллылыҡтар менән кемдәренә һоҡланмай икән? Был һөнәрҙең серҙәренә төшөнөр өсөн оҫталыҡ дәресенә килдем.
Торатау конгресс холлында кул эшләре менән шөгыльләнергә теләүчеләр йыелган. Осталык дәресен үз эшенең остаһы Габидә инә үткәрә. Безне өйрәтер өчен Иглин районыннан килеп җиткән. Үзе менән осталык дәресенә кәрәк-ярактар алып килтергән. Безне бик кызыклы эш көтә. Эште неменән башлайбыз? Эште башлайбыз, тәүдә товар алабыз. Безгә берәй сатинмы, безме, берәй ситсамы кәрәк инде. Әле без тамбурлап яки элмәләп сигү серләренә төшенәбез. Сигүнең төрләре күп, ләкин буныһы киң таралганы. Тәүдә һабын ярдәмендә товарга билеттәрне басып алабыз. Юылмаһын өчен ручка менән өстеннән һыҙырга кәрәк. Һуңынан энә менән ыргак ярдәмендә киргегә куеп ептәр менән тегәбез. Менә төйнәп алаң бит. Шулай төйен. Ул төйен калырга тиеш аста. Менә шулай итеп тотаһың. Менә кара, шулай. Тамбурлы сигеү сағыулығы менән айырылып тора. Төрле төстәге ептәр ярдәмендә матур-матур билектәр барлыкка килә. Сәскәле үсемлектәр, тулҡындар, япраҡлы билектәр киң таралғандары. Әлегә мин өйрәнәм генә, эште еңелдән башланым. Матур килеп сыҡҡан өсөн епте туҡымаға ҡарап һайларға кәрәк. Әгәр еп туҡымаға тап килмәһә, килеп сыҡмауы ихтимал. Был сигеүҙең төрөн элек көндәлек тормошта йыш ҡулланғандар. Кейем тегүҙән тыш, уның ярҙамында йәшәгән урындарын биҙәгәндәр, йолалар башҡарғандар. Тағы ла был һөнәр һаулыҡҡа яҡшы йоғонто яһай, иғтибарҙы яҡшырта. Бындай файҙалы сараға килеүемә бик шатмын. Өйрәнеп алһаң, бер дә ауыр түгел. Дуҫтар, һеҙ дә ошондай матур әйберҙәрҙе үҙ ҡулдарығыҙ менән эшләп әсәйҙәрегеҙгә бүләк итә алаһығыҙ. Наҙгөл Ғәбитова, Исмағил Ҡоҙаҡаев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Шәп сюжет килеп сыҡҡан. Бүгөнгә эфирыбыҙ аҙағына ла яҡынлашты. Ваҡыт үткәне һиҙелмәй ҙә ҡалды. Дуҫтар, һеҙгә күтәренке кәйефтәр теләп, киләһе тапшырыуҙарға тиклем хушлашабыҙ. Тау-Тау хәбәрҙе ҡарарға онотмағыҙ. Бөгөн һеҙҙең менән Данил һәм Фатима апай булды. Ҡыҙҙар, егеттәр, Тау-Тау хәбәрҙе бергәләп ейек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!